Des I Abertawe i astudio gan bod fi'n gwybod ar unwaith ar ôl dod yma ar ddiwrnod agored, mae dyma'r lle o'n i am wneud yng Ngradd BA. Roedd staff yr adran mor gefnogol, oedd y cwrs yn apelio. A dwi hefyd y math o berson sy'n hoffi wneud gweithgareddau tu allan, dwi'n hoffi seiclo, a dwi'n newydd ymuno o'r tîm brwyfo, a dwi'n hoffi cerdded. A fy'r holl weithgareddau yna ar gael ar sepen y ddrws fel petai, felly dyna'r prif reswm. Nes i ddewis astudio trwy gyfrwng Gymraeg yn Abertawe, yn amlwg o'n i'n dilyn cwrs BA yn y Gymraeg, ac hefyd i ddechrau o'n i'n wneud cwrs Sbaeneg hefyd, cyd-anrhydedd. A gan taw Abertawe oedd yr unig brifysgol yng Nghymru, oedd yn cynnig Sbaeneg trwy gyfrwng y Gymraeg, oedd hwnna yn bwynt arall oedd wedi wneud ni at y brifysgol hefyd. Nes i ddewis parhau astudio yn Abertawe gan bod fi wedi ymgartrefi yma a staff yr adran yn gefnogol iawn ac oedd hi'n amgylchfyd hyfryd i astudio ynddi. A dwi'n edrych ar y theatr Gymraeg gyfoes a mae nifer y staff yr adran yn ymddiddori yn y maes gan fod Tudur Hallam newydd gyhoeddi llyfr ar Saunders Lewis, ond ni'n teimlo mae dyma'r lle perffaith i astudio. Yng nghyngor i ar gyfer darpar fyfyrwyr byddai ddod i Abertawe i fanteisio ar y bywyd cymdeithasol a'r bwrlwm sydd yma ar hyn o bryd. O'n i'n aelod o'r gymgym, a dwi'n aelod o'r gymgym o hyd, a sy'n trefnu tripiau i ddilyn, i Baris, i weld y rygbi. A mae gymaint o fwrlwm yma, bydden ni'n argymell chi ddod i fanteisio ar y profiadau yma dwi wedi cael. Felly dewch i Abertawe.